Suratul Adiyat. Ken ni siyadanto, kumpi konnen soran ŋa. Sere be ga wurunu, nan daga jihadi ŋa xoni. Makkiyatun. Makka sora ɲa ni. Wa ayatuha. Ayanun jaate. 11 ayatan. Ayanun 11. Nazalat. A yanqa. Ba'da suratil Asr. Laxasaran pi konnen soran palle. Bismillah. Sora ke joppe ti Alla toxon ŋa. Ar-Rahman. Alla be ga ni hinna logonten kaman ŋa. Ar-Rahim. Alla ke be ga ni hinna xerexerenten kaman ŋa. Wal adiyati dabha. Alla ti kuna ti siyadanton ŋa, manxan karanu, siru benu, i ga wurunu, nan daga jihadi ra ŋa. I da gante manxan ɲa bakke noxondi. Singane wurunu, manxan ɲa bakka. A wurunte, ke manxan ɲa bakka noxondi. Alla hay ga kuna ti kun ŋa, sibenu ga wurunu, da jihadi ra ŋa, manxan karanu ya. Alla ti kuna ti kun ŋa. Fal muriyati qadha. Ku benu ga ni kutundanun ŋa, ginari ŋa. Ginari, ken ni, awa, kocci mene, ŋa ni i caro me yimbe ŋo bakka. Ga ni ko ŋa tu, a koy, brigade ŋa moxo be soro maxa, ŋa na caro yimbe ŋo bakka. Wa a kocci ndame ɲaana di, ŋa ni hili caro me, awa yimbe bagan, ken ni ginari ŋa. Awa, ti sinu binu ŋa ni kutundanun ŋa, ginari ŋa, bari sin koron bunce. Jahari sinu, i wurunu soxoba hana ɲa. Fajiri laqqe. I ga wurunu nan daga kayri ndebu laga. Nta ke gilli fajiri ŋa. Bo fajiri ŋa ŋa na jahari sinu daga nteŋari. Ko cendi. Antini wurunu yimbe ɲa ni. I do hankan ga wo daga na moxo be. I tanun na ko cuku katunu meya. Ŋa na i wari ko cuku, ko cuku noxondi. I ga kuma na ko ceke caro caro. Yimbe ga kutini tanu ŋure, antini koy ku kamana ŋuru yimbe ɲa di. Na inte kamana ŋuru yimbe di de. I wurunte, i koron bince ke ga wo ko cuku ɲaana na me sampati hankan ŋa moxo be. Ke ɲa hay yimben kutu. Cuku be ga ni kutundanu yi, ginare ŋa. I ga wo, awa, ko cuku ni i caro ni kutundi. Ta yimbe bogande. Fal mughirati subha. Ku benu ga ni bambanu ya, soxoba ŋa, soxoba hana ŋa yo bambini, ŋa kayri ndebu take, ni kara. Fa atharna bihi naq'a. I ga ra xobe sanqi no ŋa, jihadi xobe, ke ŋa na ra noxonendi, arja, jahannama tire, ken ta xarono ken noxon bane de xadi. Kun sinu ga daga xobe sanqi, awa, gajara ke. Fa wasatna bihi jam'a. I ga naxanun kaxu jaman ŋa, no ŋa, ŋa kahirin jaman do, naxa, nan kuri. Ayi do kuɲe, Alla kuna ti kun kuri, kun kuri sinu ay. Innal insana li rabbihi lakanud. Wona jaabi, tana tu haramare mane ne xannan xoteya, i kamanda de, haramare me, a xannan xote ɲa ga bari. Alla na ke xeeri xoore ɲa nda, a baane nan taga, na ke su ɲa nda, an ke na yille balla ken Alla maxa. Ti ma Alla do hotana, Alla do kati. Kati ma hoho ɲa nda. Mo buga an taga sero. An xeeri jonginten ta ya. A ra nta ro nan do bone na. An ke na daga Alla do ken ka hume. Alla do hulane, Alla do kati. Alla do hulane no. Kene xannan ko ta ko hobure de. Duna di me hari sere be ga na suru an dangani. An ŋo yaguna ya. Hinu yugunu ŋo nan ta dungene ke ɲaana ya. An sere daronte hibi ga an darono. An ŋo yaguna ya. Ŋo saxabuna ya. Xalla nan ken taga nan pisu ɲa dangani. An ke ma yagu ke ŋa, ma kanu ke ŋa. An ke daga ke do kati a ɲorondi me. Ha? Kene kaba koy de. Walla ti haramaren me. Xannan xote ani kamana de. Xannan xote ɲa ga ba. Sere barante ɲa ga ba. Wa innahu ala dhalika la shahid. Wa ay meni seedana yi, ken kamma de, ay me wi xannan xota xuntu. Haramaren me, ay me watu. Nanti, nge ta xafa ke ɲaana de. Nkan pay ay ɲaana ke. Ha? Wa innahu li hubbil khayri la shadid. Hadamarenme ni, awa, xeerin xanna na xoteya de. Awa, xeerin munda moxo siri. Nabure, ha? Ke na li hadamarenme da de. Honke, ken ke na li hadamarenme da de. Ha? Nga ta da ho, ay ke munda. Ha? Nga kini sa, anta ke ɲa munda. A kini, ken ta li hadamarenme da de. A kitante ko wa miskine ŋa. Ha? A su ko hibe mundani, an na kiniya. Ha? Ha? Kitana gantara batte. Ken na li hadamarenme da. Afala ya'lamu. إذا بعثر ما في القبور. Yalla hadamare manen ta tu, bire ken be wundi, ho ŋa na wundi hibe ga xaburunun di. وحصل ما في الصدور. Ho ŋa gesi be ga gijimun di. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. E kama, debi lema tunkani tiya, ken kota ŋa de. Alla wi tu. A tu ho ga ra hibe ɲa, an tu ga ra ta an xallen ŋa.